высоте. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение. Уничтожен. Не пробил. Броня не пробита. Попадание. Не пробил. Не пробил. Повреждение бака. Можно ехать. Пробитие. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Гусеница сбита. Движение невозможно. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Гусеница. Гусеница восстановлена, можно ехать. Видит триплекс. Видимость снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Можно ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно. Можно ехать.